umuruburi ukubwatia nigo kurigererwa n'ibigori byonsi. Mbia mwana wa sana mwanchi mulia Kisii and Ndizi TV nebiro binene ndingo kwaligania asomoro bile bwense yo bonchiriria elinde tobeto gasanga ali abereka gokorekana ase sector yo mwanchi mulia ngo irali bageli gali abene go kwaligania asomoro biliga elindo manyinga yo kubwatia omoro bilikoru onye kwaberi ko gwikirana ase chiro oskwaberi ko gotalira se duka yago bono mambia kwaberi go kugore bintu nabo komanya ngakia magori agendete kwene kigwekero mwanchi muliendo chenga chitariki chelera ne chitariki 34 cyumutinyo ikomye mwaka gw'ikiri bubere 2023 gatebanga umutinyo nigo beri ko gwaka Ense kigima atakatanga ni end month. Sasa tunakaribisha mwezi mpya omwanchi mulire sangana inchi ya somoro bile gabwense obonchira bono mambia elinde tobeto kwimanya amange metena manga berika gokorekana ase sector yo bonchirira gose asense mo y'abantu bakwegenderia sikera litko ndio konekinga nkwenyorera barengere yabo yakera litko igo mwanchi muligereria kerongo kwaligania somoro biliga na mange torabisito gukwanera ekerto kurigereria nare yali ya onchuleire akero mwanchi muligereria ngo kumanyanga elitaliana Fridah Kerubo na bakwenda gutubwatia chinse mo chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital na bega sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na bugatunya gwetera www.ndizitv.net mwanchi muligereria ankumanyigwanga aba orkyomba gendete na matemu abona bokwishire mu orkyo success asabadi bagendete mparoro babeta bagusika chiskuru abairanire ase chinga cyaba biboli mbaroro ndoce babakolika ujumbe ngabona iye budget ne serikali yega nigo yaberege komenta kima actually go ike emente saye ba kwemurunganinga ake actually konye chiskuru nchikonye ta amange in terms of indagiro but saye buna bana balesko actually mwana akonyu breakfast ike mambi ako ike isko kago chiesa kabere she needs or he needs to take something iko a budget go ika emente kana igo mwanchi mulia nabo kumanyenga aseruse yega abana balesko kero kendo mete konye kero bali skuru ona litegosi omotorero yo masaini metorere ngo kale gosi kwanza ligulire ngali ikire eskali rengo kale gutumika bana mbaroro konye maybe banalitenga mbali kunyu breakfast in the morning bagende skuru sai bono wikabaragere go manyinga budget yago aseruse yenga kiorochere na kubatikana n'obugima buna bole kubatikana n'ebintu bire asense ya Kenya ana kioroche bigendete gonchirira kono mwanchi muliria atigandara kuira nyometekero muntu nabwata sakorusia kanibo kae either in terms of a loan ankonyorerenga gose ebyombe mbirororo akonyaranga bigwe soke bena soko gosira lirikuare meiru akego kwenda koimukie besa with some interest kwa bagokoira na serikali ya Kenya kwanza ntwarochenga amurobele nororo beteko gochakigwa ohasla fanda soko konya common mwana inchi asengencho yo kwegendere kiringa cy'umurobili yo nigo cyalinginga ogosira umunchiriro mokomoke aso kwegenderera kende ekerenge kenene cyalinginga omontabe ka kuigoro ubonchirire bwa osego cyakyo bonchirire bwaye gosori bwato bonchirire abega kwegendereria akono manchi muliento abeta tokorera kero umurobili yo cyagede abange nigo osomoro bileni go chagete ne chibastie kerengo Ense kigima igachaka na shilingi 500 kwari gutumike simu yago. There was no long process yo access chibesecho ekero kwari ko register ne simu yago gutumike kebande kiago access chibese chiago instantly through your mobile phone. Metekero mwanchi muligerera timeti wasikwanya kwenda kuimukia loan chi process inchiroro kubwate mo especially ase chibangi yani ase chibengi tigana nebyo mbebye bike maybe
ebyombe byo konyoranga gosini garanto tetagotenenere gosini kiombe kwabere go invest besa yago waikire kwaremerwa segete gosina tetego kore gento gete kwagania o boost gu chibesa kwairani at a lower interest bona sensemo yechibenge kero kwenda kuya a loan yago a process nero rokoganera maybe you have been investing your money as saving gosa saving gete kwabere go painting kwabere ko gukora a lot of transactions kegerto bitokumira nababwatani akora chibengi ababere bagotengi kiri bako babago consider erinda kwa omonto alone toira na somorobiri o hustler fund omorobiri o hustler fund was the cheapest yani omorobiri utawate process yende yonsi as long as you are 18 years and above nabokware go access go sobwate sim yago ne tabe smartphone no bwate kabambe no bwate elaini or registered ne ID yago so you could access chibesa chia hustler fund kapa mugoka saba Kenya bange because ya bwate interest ya ringe insekegima and ya bwate savings ya bwate short term savings long term savings morobili yo kabako goserebene no morayubense Dr. William Ruto sauliyoko konya abakenya gosika kurase kerenge kemugochia sekende Ondo manchu muligeria asentunda ya kabiro morobiri yo okabana ende kogo siorigo ekereta na utia bakenya kuye chibesa yabeteke gokora gegosege kororokana koba igoro mono korende bali babete bakoira ni chibesa aso bwango mate chibesa kero koimukie loan the more you return eroni ilikuwa imogetie kero koyira ni aso bwango the more you increase your chances ama your limit yokonyora a loan yekerengo kegoro the same case applied to hustler fund nyoko imugeti 500 ugatumika ukarosie faida mapema ukaira ni siki wango kilia takeire gosinechi wiki ibere ukaira ni mapema na endo kaoyi ugaonchereri ukaira ni mapema so limit yago nigo yabe yarekoba increased so abantu mbaroro babete bako increase rigwe limit yawo babere bako enyorera kibesa korende kura sensemo ye treasury so kubwatira na serikali nikiganje kenene ge serikali serikali gatebanga nguchire komenta kibese ikyo mo especially ekera abantu babete bagotebwo ngababe bakorosia ebyombe asinga incho yo kwenyorera kibese ikigo kya hustler fund abantu abange batanga kero korosia kyombe kero muri group y'abantu batano gose 10 ankobere izi konyora kibese nyinge ekimurabe mo kwegendereria tukabato kwenekeligwa nga kibese ikyo cyabere kikomentwa goika 10 billion echiyo asensemo ya hustler fund ino kurwa sensemo yekeganja kyali kubwato kachibese echiyo 10 billion gochia asaba Kenya gwetera sekeganja ya serikali rinda kwa nekinga keromo Kenya na asaba chibese echiyo mbali gochikolema asekeganja akorende ayoni gakolekanete ase omorobelio rekorwa financial inclusion fund ase omwaka wechiri bubere 2023 nechiri bubere 2024 echiyo betega gokolekana sumutinyo gatano na rimo korende asensemende nigo omugachi wose omuwaziri asensemeri treasury yokorkwanga nere njuguna ndungu abeteka weso kebena nagatebanga ba cut cost asensemo ya hustler fund oika 5 billion ego eyoma minchano kwenekeli gutukuto beto kwenekeli gwanga 10 billion chabere chikobwat kwa sensemo yekeganja rinde kwenekya nga keromo Kenya kwenyorerare omurubiri yo hustler fund ostibese hustler fund rinde kwenekya nga nkoegendelia bare inyora ase ensemende gosase financial year ya end of June omuraiwense na betekago campaigning oberega kwa allocate 20 billion korende amonchereri omwancho mulieni gabere kago korekana one ninchiko kumanya sobo ime ningige kogera ekeganja ye serikali kyabere kego cut cost from 10 billion to 5 billion korenda ina ragende tako korekana asense moyo kuimokia chibesa kora sense moyo murubiri o hustler fund yo mancho muri na asanga na nchebirenga libya gontebinga ayikobwatikana no bokoreri oboiga wense moya hustler fund korogo siorigo kwa gachagete goikera bono iga ayikwabere kogo
bakonyeka gwetera umurubiri igana ndine kiro cha serikali ngetambukirike bwenete kuimukia babwenete kubeka chibesi chinyinge chiso asensemo ya Hustler Fund because abantu abange babiri bakoyoko boko esauringa nigo bakoyonyora osini go bakonyora chibesi chia sobwango process yetayo ande nigo chibwate low interest rates kore no mwanchu muri antu chikomanya sobo meninge kogera serikali gosensemo yeke ganja yaberige kona cha chibesi chyo gwika asensemo ya 5 billion tuna nasoro gongorwa Gusii ankomanye ase sector yobosombi aliagendete gokorekana ororo umanchu muri atobiri tokorora gosasensemo yabana bodaboda kurase county ya Kisii bakobekanamo bakorosia esako eyerabeke ko bakonya asogosira obonchirye bwabo kunda sensemo ya matatu na barabomba bete bagwesoke benende teto asensemo ya kabire ye studio toigwe ningi bakwanete Kerubo benare ngasaba bamata Ense sako kuato gomo tobegi tekemo tunyare ko kwalaja de matatu ya sarabia jambo yangu anya tsatinge ya cooperative roto kwa sababu mutu yandike moche mutu tuelike twenzi egere tubwatera ntokore giteka roto batabana egabana yitumbi yamono kwa regete abantu bama boda amo kwa bate cooperative na itumikira to wocha egere na yo to bate cooperative na ango sabaiga umugabano itu gabwate gasie nkongo ngo sababanya siasa nyo babo aki umugabana nubwate gasie nkongo mono kuwani ndugo corruption inere ngitake tangani ndojo bwato gira murete kuwani corruption roto go sabera unyurwani biyone kole egere amagenda tuke kaunti timbu ati amangina la samaria tane yongoro ko kongo muse menya Kerubo bakorimera amatu kuregase kaunti ya Kisii tware ngo mukutano rero onas novara na wakas baito novara twakwanire mangana a na kitogoskia sekta ya itira matatu na kitokorendera abanyene kigakiga cyabo ento bakorimere mu na kitogo twarobo na indo bomo tugutwara igobora akonye binde bingi protra twarobo tukwana torende saliti ase sekta ya matatu balengera kiro muntu nagoke na ile kiro muntu nanyore bakora liboruya base sekta ya matatu lakini tubateri ngara limu twarwe sa obisi ya boda boda ya cooperative ya betenga Gusii kwere ainde kore asege tu maybe twale gusabaiga mugaba naligereri akwana na bale basige to bisiria bayigora bisi cooperative aba mura bali ba boda boda of course na vera tokemba kwata mamocho make mundu tanya kuburu na magoso lakini akarto kuligeri boda boda ri akonyere binde ringe sana aba mura bali abange ba na bayi bago chakobekero ba nyalire ko ba kuligeri ringa barusi ho kurwa se biasara bya boda boda bakurina boda chinga cheito ko maana ngo turuwa tuwe twalwo sabo mugabana arigererie egendo keribwanga tekegera twarorera abande batagete kuchigotiga boda boda iri twabo irenga bango chaka nese yebo chakogoro arigereri na inde gabana twara kumusabanga kienda okoro mukutano na boda boda gabana soiwete please kindly eka stakeholders babe important monto matatu aboyo moro for example omonto gosena no monto we chingeni mama mboga to koya mo for example monto chwakali ya mato koro stakeholders kwa chumura so that ekero wakome this system chiamo toyorenga omumaine na into stakeholders ntoro kera to arena sachine na omonto ndara to komona siasa aitere gari areta disturbance entuto tutwaro goba ngare to je ko record maybe erocha ko barakire no to sabanya saenga ikyo na bakira chiko bangero
tutige go divide abantu baitu ba Kisii County tutige go divide yo musi gavana kerache tai gavana obere gakora abantu chikabira chinyinge gavana tama itibuka lakini abarayi baitu batwachore tabakei gaba MCA bakeigo torore baba tebanga enyomba gete n'abantu ngo butware 700 no nyomba teyo ekobutwa abantu 700 nyomba teyo erigeta abantu ase county 700 una bo maine tote for example gosena ase ward ya una bono maybe gosena ward gosena ya gosera ward example to gonde ng'abantu bari kuru gosera ward 700 ogo chabate ya abantu ng'abantu ngo butware na ende totiga kora kigafana obo kenyomba tomo maskani akore gasi aye kunachi nari gosaba mu waziri oyo mo korukunga waziri ndemo waziri administration tafatari asopesiko atebenga obo maene chinyomba nchiroro chikubutwa obo maene chinyomba nchiroro chitari kiri ekiagera una to kwa naiga e board nero e group service board tudye kungaina abantu beli sabunga ngagabana ngangire gotorikira abantu obo maene we don't have service board in place. Since we don't have service board in place, there's no service. Service teyera akoru asenge ncho e board yeri teyo. Totiye kungaina abantu ari sabu ayekwagenda sajinde tobati achenda sajinde bintu biri wa promise ti abantu ase ward yao kwaikoro wasa kukwana ikoro ya gavana e achenda gavana tebi abantu nabarete ngo balemerande gesima kaki tinda ikera besa ndabalemere gesima tebi abantu nabatebeti ingwira chikura kokorande gento getengo agachande gento getasigete obo mane mbolinga tinda kyagacha nomongina umugabano to Madam Mary Pamboka Simba obo mane mbolina omominoria orokiri engenchengia orokiringa tabwati bokenyomba ono mongina buno uri mu China asobo mane ngaine rabo chukumanyero bokenyomba ekegana no matabi ari keria tagose ne ria omugirango isachinde amaende ngomugirango bado no Kisii County so erendo cheganda tagwonchukana anda tagwonchukana kire sub county anda tagwonchukana kire nyomba anda tagwonchukana kire skuru agokonya abana baito anene mona abanyaruka ekegaro bole merumboro anda takubagorra ebintu bitokoro kanga santa tawale so parts egen klinikia wamanya kwa yoro muntu yomo ochire korramika ali bobe yani onyendiria sachinde na tora kwanyora ba China bande na ande banne usabata iliyo mu China yo maga kale sautu mugirango mu China yo mumba sia kama yo nyali bali mazaba kale uyo ndakale bose ngitutu chache so that abana bali baita abanyaruka baoro webintu biri kagere bintu biri ninjira ya mu yugo safi ekagero mane nto asoma chi primary school to asoma chi secondary school obo mane mbolina kwikira ya arengere bimule none baleti kwanyoro mwana ehanga ya sari kirora basate kwa chukuligere likwanyana maybe no bole meru bole kuruka tambo mwana chikutora nege chaja so nchengo teba inga igatoye omukabana amasikani onye gwacholiru maybe uno mubunge ayikorera abantu be constituency yao emirimo onye gwacholiru una omugambi somewhere korera abantu egasi elia bakwaete mwana nchitayo wakiro monte kuranga gendo bichinyare mwana nchitayo wakiro monte kuranga gendo ramenyare mwana nchitayo wakiro monte kuranga egenda okoso yenyarebe mwana nchako wakire kura abwate ebirengera lyebijanga nko muikyole asagochi nale watayabayiga omulembe tigotoke ase county ya Kisii nayo mwana siasa noligereiri kuna bono ntutura baraiba matatu nturigereiri egasi yito ninki togo kora kosu kitore abantu baito ba matatu kurwa serefa ya mago siye goseni gotogocha nacha kurusia nyareba magoso togocha nacha kurusia nyareba magoso ekikarokyo tintageti ekikarokyo ntotageti ekikarokyo nge gotokonya ototageti tomolemba se county ya Kisii tori gosaba baraiba ito bari barabanego tubwato muskoya mone tutwa tagareti kurwa okorokwa esekeri macho obo maene otoko musabaiga kabisa kinga kibune kibono iga kigo kikoba kiya cyamate akwane n'abarayi ababanze bonse be county ya Kisii abarangiri kagara macho obo maene gitora abane binkwerere macho gugaro modisi macho gugabera seserekale matwamana macho guno muntu bikanisa arangiri abarayi ababaka bakababonye kurutana n'amangana
nabwate bwoye kali nabwate mechi yaye mingi tukumusora n'amabira manene n'amasikani manene arangeria barayi aba bakabakunya kumana agaiga abayire bwoye abanyenyere emburi abatebiragira abatebi bunabire kagokora emirimo ase serikali amatuko amange yagerera akorere service ase amatuko amange ase serikali naende paka serikali yamusikire n'abana inchi bamusigete iyo rorocho isire ade bunanto barayi bamatatu twasabire abana bose bajokara amatemu twabasabira amaya nande abana baito n'abayiburi baito n'abarimu baito bari bakuba umuntu gwete Gusii moroche ni kutubwa desiyes kakinto basako kungaina abantu nga maybe mwalimu oyo mutabasa kugenda asoke gusengo cyari kwibira abana amatemu ase kubangaina nga ntango siringeri fo ya 500 ntango kiri bubere ngoro kike ngoro kirikeje no otogo sabanga abana baito batebinga kiri kwabere skuru emyaka yose 12 okerike kiri kwabere ko gosomera okerike karo elinde elio tolendere omosikema chogwe lieta ikegera nere orase gisemi igendo getoke gesimi ni Gusii iba abantu bakurigereria macho biyamo mageta justice maseti na wabanga matatu kusudi ingoje kwara manga no bakibona kuni kwikire amakugo chikora je nkora tebi abantu babayiko kwanza bitangani abato ebichiga kinse muchwa ngisumu na gerasa singa kibona babona takuriye bikyara n'imbre kwa minero ayire chigari mara abasabiri bonse barembagiye Yake gima umwanchi umuliereria abuna babwatani korwa se sector ya matatu batani korwa se kiombekia matatu workers association bagendete kubeke merobeli mekirano kubwaterana na matatu owners association so kweneke mna obonchereria bwabo ngokolekana bura senchire ndonge kinga kibagendete kubeke merobeli yo kubwaterana na serikali ya county ya Kisii enda kwenekea obukorerio bya se sector ya matatu umwanchi umulieto kuligereria ali ndetaka kolekana Ense ya Kenya ntarari tkorerero King Charles 3 kubwaterana na Queen Camilla baba bagwikira na Ense ya Kenya setaro yabo ya matuko ane mwanchumuri nabo kumanyanga etaro yabo birabo nakira chikoleto gonchereria Ense ya Kenya tobeto koro muraibu Ense kagotarya chinse so kubeta chisecho wanchana kubwaterana ni chinsecho kwaene kyangango tinya baro bokoreri gatie chinse nabo Ense ya Kenya nabo kutumanyanga kubwaterana na United Kingdom na kibachiko tinyo bokoreri nende ningi kelio mwanchu muliora expect korwa ase King Charles 3 nabo igo Queen Camilla mbachiko tarira ase county ya Nairobi county ya Mombasa chi National Museum mwanchu muliora sama tukayo anego chakera rero goikama tukayo ane abere gakoera obyambororo kero chinse achikotarana na nayo mwanchu muliora bia yakero gotara kurwa se county ya mogo cha se county ende gose kurwa se ward ya mogo cha se ward ende korana ki abantu bamenyete na kibago kore ibintu byabo na kibago kore ubonchereria bwabo na kibago egenderera inde kwa bago koigora amaiso igonto chito gukumanya nara yali batoletera Ense ya Kenya nara yali to expect kurwa Ense moya UK ningi kelitora chikobwaterana na barabo asengencho yogo kinya obokoreri gatie chinse chibiri tobeto kora abantu bakora Ense ya Kenya kwenda chinse chirichesko erinde kobwaterana nabo igogose gokora emirimo mancho murigeria antete torarigereria Ense mo yeserekari koene kyanga abarimi babire bakonyora oboyo antomete nga oboremia Ense ya Kenya no bwengencho mono anakiye kogera no na abantu gari asechiro bakonyora ibintu biri bakoni ekero torochenga nonya negetunguo Ense ya Kenya niko kyabere gold kabisa sayo ko igwejirani yao kego karangira chingine getunguo ino monto gete ore tajiri sana ekyagere getunguo saye actually kerinya ngundi tarera isiko ekenyore chiro saye kerinya mato mo especially kora chinsemo chicha Kiligoris no abantu bagendete kuyigetunguo koruga abantu bari bakora chinsemo chicha magina
they can easily access getunguo Nyamato aigo nayo mwanchumuri na boko manyanga anyerero gwatarere chiro ya nyako bono mambia anga kioro chengwa nyari getunguo nkeroro nonyo gwa Kenya rangi ago isana because ai igeko ni gwege kesana asichibesa chinyinge igo sanga na inchonte bina na kiri gorire getunguo na kioro cherire anga kioro cha ya se chiro ya getunguo nkeroro kero kolengani getunguo kiri nyangundi ne keiga Nyamato ketogorigeria Ense moya serikali ya bereke gusira abaremi asoko ne kyangango nyora baro ubuyo bweli gurire Ense kigima nabo igokwane kyangango soke bari ndagire isaina sama tukabosyo akero kurigereria se umorobero yiga bubuyo bete gokoretwa tobe tokone kyanga akero kurigereria ngaba unchiriria bange bachiriro ubunchiriria bubuyo kyagerangani gabaremi oseni gokugania kwa baremi ko rigoro mono Ense moyo buyo akero kurigereria according ne record gusa coding no robot robetero kubwatikana no buyo obwabere bokorwa korwa Ense mo chichesko chi bags gose mefuko chi million 12.5 nemo 12.6 million bags ichina chabere chikorwa korwa se Ense chichesko wika Ense ya Kenya asie emitenyi 5 nomo yabere kegweta aso mwako yiga 2023 akero kurigereria aso mwako lietete 11.4 million emevuko yeche yoboyo ase 50 kg ya betege koretwa as last year igona emitinga okugania ku boyo mwako yiga nigo kwa negative ase kerengo keigoro na kiekogera konyoranga 12.6 million bags chabeta imported akorwa Ense chirichesko wikira Ense ya Kenya manchumuligeria ninchi okomanya mange kubatikana no boyo bo nabo igana kyabonchereria bagenderete kwenyorere nengo Ense moyo boyo korende atetra so mutima komoke gotokoirana ntosanga mange Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abubanchire ni kiumbegia NTSA bagutumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bari certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabwate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegeria bari A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na bugwakana ngora boigo mbabwate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabwate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyanya na boko bakresime asikina mbechi Sunshine Driving School we fulfill your dreams. Omwanchumuliriria bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria television yao na mbeyemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosokomenta na bogo toikera asugutwa kiresimi asinamba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikireri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigo togotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigo togotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko gendanya koe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bw'omugusi enyagitari ya World Fit Health Center iyigo toka imejumbu chokisi nigekorwa bukorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine
nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chese nyagitari yaito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boigo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okorengwa as a laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonge. So na kito karo montachi obviously to make sure nga twa device nutritionally na kia koirena nga kia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera to kurwa conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi ery'ubwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryoto gwikere ugose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Negenteki ya konyora ebintu byo gutumika aseduka na negenteki ya mono konyora eduka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko ni chitaya chiwaya n'ebintu binde binge byo gutumika asistima nkoni abale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable, CCTV, full moon, floor lights, extensions, panel lights, 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater, chifa, snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights na solar floodlights. Banyore imeyomo chokisi opposite DTB Bank angena Shell petrol station. Nepokuba akirisimi ase namba enoti sano na ibire enoti sano nemo inye sano niseto enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Aya baba. Umumro tete kumusikana aseji nyaroke ija yamo. Ayengo kubekera nde sumo mai. Mbekere. Ayengo kuligeria na majambasi. Genda nyaligi. Ngoru twenye rocho iruna maji. Korabo. Ngogo sambani ne petroli. Ibine chopo shoni kwa. Ondo koma kungu ke muntu ntanyako. Kuboko ni tume tienyi kiandaka. Nomo gakole. Hey. Wana magwani na. Asaganaka. When I'm talking don't talk. Only wait. Nonya ko konseli nyande sito ko nko genda ntsepie kama na ashte abana ba ungu gotikira ore nda abana ba to nyometra bana ga no manya tarakini no manya tenga ntenyo ena mate mangana na tatu tanyu omu kosasi ganu kosana anye pikurenke mara otete nyu omu mara totete nkonyoro monto no oro gwake pangange nyingi tibanda wake pakango tamana ni sawa chinyamba gali mama. Onga kenze nyoko. Nyabeta. Kuikira bono ayebunu mwagachi kwa manyiri eduka okogenda kujia bintu byose biriyo kolere mirimo yawo. Osmo Traders Limited niko babwate chitali chokwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cho chonsi
showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer na boigo chiriche spray paints no chire mbabwete chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Hebinto au biogakora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisimi, asenamba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, inyeisano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Tekera goteba chinsu mwarachi tugira samba tukamange turatebia ngo egekakengana na keke mwa tugire chinsu bono ase obulemi obwe chinsu mune biashara no ndachakire lakini akara twachakite kare osakurigeria biashara na asekera na ansete gwaka matobori mwaka 84 ngaka matobori nkanyora ngasaya abeire bitonga maja goterema ngaja nkanyora na iriwe semina nayo kurigereringa amajaya garatere imeji umbu nko bajire chinyinge nkaruororo agara narwe semina ya mareri goro ya mareri ngaja nkanyora ubungaini ngatebunga ono yaya nabwata ka bondi akamugatiga bagaja bagande byogocha kobweka chibondi chibe chinyinge gera na chiro chingo control chire mareri na chite kuminga kumbe chiumbu jinsu nkoli chide yega to assist kore majibondi chiri maatari moroje isato ngabekere ndu yana na nje ngabeka nendu yana na yaro ngamubekera hari kwarigirie obubwenia asumu chandu bugurwire obere kugukwiranirira bono Ever Health Multidynamic Hub ni company y'ububwenia kurwa sensi ya buindi yikurwa mariogo yimete asamarwira mange amarioga yo niga kubwenia amarwire buna oburwire bw'sukari, arthritis, ulcers, asthma amarwire ya komenta bagaka chinguru chubo sacha ayugo sibyabangi enchera y'urwiburo ayakubwenia uburwiri bwa sickle cell anemia ayugutanko uburwiri bwa kansa boigo uburwiri bwa prostate asabagaka samali tanguru kudankani malita mulias gonde omolisia we kanisa ya Tunga SDA Church kalina iwete Ever Health ya chire ase Kisii igona atendije clinic yabo abosongo as family bank kanga malioga pressure na yesukali alafu nayo ulcers malioga kana tumiete na ona tumiete mwata ni 3 months bona onde chinguru bona bango kolega siane in the normal na dental korosa Koro Helen Mura na chitegega se clinic Ever Health ga abosongo ngaira mariogo aria beira gokonya mama nkuru January rwarete stage 4 cancer ye cervix igasobono iga obwenire buya igotogotoka ase amagacha family bank second floor room number 07A. Karibu sana Ever Health Multidynamic Kisii branch, sound health as part of financial freedom. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Weke imo mwancho muri yanendengo kwaliganya asentunda ya kabere chinga kitogenda gusanga emeyo morobili obwense obonchelia astogenda kwemanya aliagenda gukorekana ase sekteyo nabokwenda gutubwatia chinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabega sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website nabokotonya gwetera www.ndizitv.net bwego nabokwenda gusanga na into ekerengeli kyago tumenyinga yo kubwati umurobili kuru gwetera sina mbere gabase screen yago aho mwanchumulia toska mutu asensemende
ntoba togokwanira igoro yo etara yo muraye wense kora sense ya Kenya gocha sense chiri chesiko kubwatera ne chinse asinge ncho yoko ene kemna ngotinyare obokoreri konde ni kabere ka kwenekere aba Kenya bunaga ebinto mbirororo bikoro usigo kora sense ya Kenya abuna totebanga Ense ya Kenya nimenyikaine biyase gokore biya sense moyo bulimi na kieko gere serikali irire igetambukiro yo gusira abalemi asinge ncho yoko ba obuyo bweligorirya nsekigima akero kurigereria sense moyo bulimi ngo iratore gucha chinsi chechesiko ngo iratore kawa ngo ntore echai to ngo iratore cha avocado na kiekogera omurayi bense agendete gotara nabo igo guturigereria echiro gocha chinsi chechesiko ante to sa sense mo yakabere ya studio to beto gosanganere to igwe nara yali abereka kwariga go sinara yabereka gotorobele ntu na Kenya enda ko enekanga obuntire bito ngogale ya bole ntu no Mukenya ulio kawaida osomo Kenya ulio gokora bulimi bwa yatari gochikumia aramonekero rochenga abantu abange babere bakwemurunga nigoro yo kugora igosiko koni bituma ekera bagatanga nigo bakonyora okuuniririgwa asense meli obone bwe bituma na bona ndo kugendera kumanya nga asense mo bituma bona iga asense mo yago osase chiro yago ligolire ngali abere ligo ikekera abantu osekera serikali yaberege kubike mirobere mekerano kwaneke nga abalimi bali babete bakogesa ebituma mbali go chikuuniririgwa ndagera yabatiri go chikusalika igote tusange nere tugwa semo yaye merobeli keri abekera aba Kenya asoko enikanga ngotinye barabokoreri bwabo. Katika manifesto yetu tulisema kilimo ni mahali ambapo tutapata chakula, tutapata ajira na tutaondoa nayo umaskini na kuongeza mali katika mikono ya wananchi. Na ndio tukasema lazima tuwe na mpango makusudi, deliberate, ya vile kazi hiyo itafanyika. Na ndio sababu tumeweka mipango kadhaa kwa mambo ya kahawa, mambo ya chai, pareto. Nimekuwa nikiongea na huyu governor wa Elgeyo Marakwet na governor wa Uasin Gishu, mambo ya pareto. Tumepanga mambo ya avocado. Nimetembea sehemu nyingi. China kwa mfano wamesema sasa watatufungulia soko ya chai na soko ya macadamia na soko ya avocado. Nilikuwa kule juzi. Mimi nataka wakulima wajipange. Pia masoko ya Korea, soko ya European Union tarehe 27, soko ya inchi 27 mahali nilikuwa juzi, soko ya inchi 27 za Ulaya. Tunamaliza, tunaweka mkataba ama sahihi, Economic Partnership Agreement, ambayo itapanua soko ya bidhaa zetu za Kenya tuweze kuuza Ulaya. Inapitishwa katika bunge la Ulaya, the European Union Parliament, na speaker ama kiongozi wa hiyo bunge atakuja hapa Kenya kuja kusaini hiyo mkataba pamoja na mimi tarehe 27. Tuweze kupanua soko zetu, ndio wakulima wetu tukiwasaidia wawe na vile watapata soko. Tuko na soko kubwa ya hapa Kenya ambayo we must satisfy our local market first. Nataka mjue hivi, sisi kama Kenya tunaagiza chakula, tunalipa bilioni 500 kila mwaka kuagiza mahindi, sukari, mafuta ya kupikia, edible oil, nini, bilioni 500. Na ni makosa sana, kwa sababu hiyo chakula yote ambayo tunatumia pesa zetu kununua kutoka kwa wakulima wengine, tunaweza kuzalisha hapa Kenya na tununue kutoka wakulima wetu. Ninyi mnanielewa? Na ndio sababu na wauliza, na mimi nataka niwapongeze wakulima wa Kenya. The farmers of our country
are the greatest patriots of Kenya. Wanajitolea na bidii kwenda shambani. Na ndio sababu hiyo tumeweka mpango kwamba mbolea, najua bei ilikuwa imepanda sana, sasa tumeteremsha ikawa 3,500 mwaka uliopita ama mwaka huu mapema. Sasa kuanzia juzi tumesema 2,500. Tumetumia magunia 4.5 kufikia sasa, lakini kuanzia mwezi ujao tumepanga magunia 7.5 ya mwaka ujao. Mimi niko na mambo mawili kwa wakulima wetu. Vile mumefanya bidii mwaka huu, mkaongeza karibu ekari 1,200 mpya kuzalisha chakula. Nataka muongeze tena mwaka ujao. Na mimi nataka ni wakulima wanisikize vizuri. Wakulima wengi wanatumia 50 kilos kwa eka moja. Najua mwaka hiyo imepita, average ya mahindi kwa gunia moja ni magunia 8. Average. Kuna wengine wanapata 5, na wengine wanapata 15, hapo hivi. Lakini average ni 8. Mwaka huu kwa sababu ya mbolea imeenda average 12. Lakini bado wakulima wengi walitumia 1 bag kwa eka moja, na pengine wakapata half a bag ama eka ingine wakaweka top dressing. Mwaka ujao nataka kila mkulima atumie, instead of 50 kilos tuongeze ikuwe 100 kilos ya mbolea, na hiyo top dressing muongeze tena, badala ya 25 kilos muongeze ikuwe 50 kilos. Mimi nataka average ya mahindi iende from 8 bags to 20 bags. Karibu 40% ya chakula yetu inaharibika baada ya kutolewa shambani kwa sababu ya aflatoxin. Hakuna storage mzuri, watu wanaanika barabarani, mahindi inaanikwa everywhere, inaharibika, inapata aflatoxin, tunapoteza. So mwaka huu wakulima tena mnisikize vizuri, hatutaki muanike mahindi barabarani ati mnakausha. Pale cereal board ile mlikuwa mnalipishwa shilingi 300 kukausha mahindi, sasa government of Kenya itawasaidia, tumepunguza mpaka shilingi 70. Shilingi 70 kwa gunia moja, 90 kilos. Itakuwa cheaper than wewe kwenda kuanika barabarani. Ile ya kuanika barabarani siku moja ni 50 bob. Unapeleka, inanyeshewa, unaanika tena siku nyingine 3, unazama hapo katikati, unapoteza, inakuwa shilingi 300, 400. Mnanielewa? Cereals sasa pale unaweza kupeleka mahindi yako, na sio lazima uuzie cereals. Najua watu wengine hawataki kuuzia cereals, hiyo ni sawa. Lakini tutakukaishia mahindi na kutukupatia mahindi yako uende ungangane mahali unataka kuuza. Tafute mtu ya kuuzia. Lakini tutanunua kama unataka kutuuzia. Mambo ni soko huru, si namna hiyo? So, na ukitaka storage, tuko na storage ya karibu 20 million bags. Mnisikize tena vizuri. Unaweza kukausha mahindi yako ulipe 70 bob. Na tukupatie storage pale kwa cereal. Unalipa shilingi 10 kwa mwezi kwa gunia moja. Ukitafuta soko, uhangaike, utafute huyu. Tutakupatia kitu inaitwa warehouse receipting. Tunakupatia receipt ya kuonyesha huko na magunia 100 ama 200 ama 70 ama ngapi. Utafute soko. Si ndio? Ukishindwa kupata soko, tutakungojea hapo tu, utakuja kutuuzia. Na nyinyi wenyewe mmekuja kutusaidia katika hiyo mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, so that you can have a wholesome human being, a wholesome society and a complete nation. Tutashirikiana katika kazi hizo zote ya kutusaidia kupeleka Kenya yetu mbele. Mambo yale ya maendeleo
Mimi nimeongea kwa kirefu na wabunge wa sehemu hii. Tumekuwa na mkutano leo asubuhi na tumekubaliana yale mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Mambo yenu ya barabara, mambo ya maji, mambo ya stima, mambo ya kilimo, mambo ya matibabu na mambo yale mengine yote tumeyapanga na tumekubaliana vile tutasonga mbele. Yakega mwanchi muri area okuna kogose ina remerubele ya serikali ya Kenya kwanza koragwa no muraibense Dr. William Ruto asoko eneke na abaremi ko enyorera bare echiro gaiga sense ya Kenya na boyo kwenda guchegale sense chichesko asa enekiringa etaro yaye guchechinse chichesko ne chikoreta matunda a sense ya Kenya anamono asogo kinya oboncherelia akondite tose a sense mo yomo waziri Wobo Sombi Kipchumba Murkomen oyobereka gukwanira naki atinyiri obokoreria sense mo ya ene mirobilia bekire asoko eneke nga sekta ya Wobo Sombi ngokorere mirimo yabo uboikiranu. Mheshimiwa Rais, asante pia kwa sababu na tu support kwa ministry yetu. Hii airport yetu ya Eldoret kwa miaka mingi imekuwa ni airport ya transport tu ya kushuka na kutoka. Na sasa inaleta tu mzigo ya spare parts na kuleta maneno ya mitumba. Lakini inarudi empty. Ndege inarudi empty. Sasa kwa vile wewe ulinipatia instructions, tuko sasa kwa a very good stage to enhance the runway by 500 meters ifike 4 kilometers. Alafu sasa, Your Excellency, governors wenye wako hapa na MPs, wacha tuwaombe, tusukume our farmers, wapande ile mimea, especially horticulture. Yenye ndege ikifika hapa, inatoka Eldoret direct, ikipeleka Europe na inchi za nje. Ile safari mnaona kwa gazeti, and I have been with the president. Ile safari yote kutoka Korea, China, Europe, rais wetu amekuwa akienda kufungua masoko ya agriculture. It's our responsibility now hapa nyumbani to diversify ile maneno tunapanda, ili tuweze tukabeba hizi mimea kutoka hapa ifike soko. And Your Excellency, from the transport side, we are going to help in two ways. One, the airport to be expanded. Two, tumeweka mpango ya cool logistics kwa railway. Ndio sasa ukibeba your avocados kutoka hapa, na wewe umelead kwa example, nilipitia shamba yako leo asubuhi, nimeona avocado yako imeshikashika. Utatupatia nafasi pia tutumie kama visiting place, tunajifunza, tupande kidogo, tuweke cool logistics ifikishe hiyo mimea ifike market. Mwanchi mulia gwikiraga abwite turasoso mutumukomoke igoto kuirana ndobe togusanga amangi genda gutengeta seni kya Ndizi TV obona bwo bwansu bo mu Gusii. Ndizi TV, ubwansu bwo mu Gusii. Spexels Opticians abubale clinic kyagudika imeyo muchukisi nkuru wabarabo korali ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boiga setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni, na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bale angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyo muchukisi na boko bakiresimi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote.
omwanchu muliriria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televishoni yao na mbeyemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo shobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwo mu Gusii. Esukuru yokwegeria Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwa tubukora yubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa matatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa bus CE heavy trucks F PWD chia bantu bali no barema bwigomba bwate short courses chia BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kigere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborokia babo nigo banjire nikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirule aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire ase meche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bwono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Omurigeria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubuncho bwawo ase television ya Ndizi TV chinga kichindi cyose ery'ubwekere abarigeria kuruchi county sana na ibire ecyukira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inyesato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryoto gwekere gose otutalire ase cyabisi cyito ecyukira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende Nyakoe. You are watching me in your house. I speak to you as a prophet. Any situation in your life is about to come out. Is about to come out. Praise the Lord, ladies and gentlemen. I am my friend, Prophet Lodomolo, the founder of God's Honor Embassy Church. I'm coming to you. God has sent me to come to minister to you and to deliver you and to show you the light of God in Kisii from every Tuesday and Thursday. Time is 8 a.m. to 4 p.m. On the Tuesdays is a service, and on a Thursday is a one-on-one. I want you to come and meet me there, and God will do you good. And I want you to meet me in Kisii town, Kisii Cultural Hall every Tuesday. Take the numbers on your screen and book and come and receive a miracle. Kama wachawa na kusumbua, utapata your help in the name of Jesus. Kuja na upate uponyaji wako, kuja na upate unabii wako, and kuja upate deliverance wako, na Mungu atakubariki. Every time you come, you will meet with the miracle and your solution. Your life will change. You will never remain the same. Anytime you meet me, as I see you, I will prophesy to you,
and every sickness in your body, any challenge in your life, it will come to an end. Utakuwa huru katika jina la Yesu. Amen. See you there. Aya baba. Umumro tete kumusigana aseji nyaroke ija ya mao. Ayengo kubekera ndi sumu maitu. Mbekere. Ayengo kuligeria na majambasi. Genda nyaliki. Ngorutwenye rocho iru na maji. Korabo. Ngogo sambani ne petroli. Ibine chopo shoni kwa. Ondo koma kungu ke muntu ncanyako. Kuboko litwe metenyi kiandaka. No mugakole. Hey. Wana magwani na. Asagana yaka. When I'm talking, don't talk. Only wait. Nonya ko konseri nyande sito ko nko genda ntsipye kamna na ashte abana ba ungu gotikira ore nda abana ba to nyometra bana ka no manya tara kini no manya tenga ntenyo ena mate mangana na tatu tanyu omu gosasi gamu gosana anye pikuru enke mara otete nyu omu mara to tete konyoro monto no oro gwake pangange nyingi tibanda wake pakango tamana ni sawa chinyamba gali mama. Onga kenche nyoko. Nyabeta. Ekerole asumu chibuogembo nechise muchietana ine. Eduka ya Mark Electricals Wholesale. Ejire registered contractor. Nigeko ni achi floodlights chonsi. Distribution box. Chikebo chonsi. Chia wiring cable. Dropping cables. Nichindi chinyige. Mbabwate power extensions. Sockets. Switches. Chimita boxes. Lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebyobu byonsi, goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, natural gas burner. Banyore imeyumu chibuogembo ange ne stage asegeteseni yokobekira chikali amaguta ya mko. Gosoba keresime ase namba enotisano na ibere isano niseto isano isato eyemo kianda isano inye gose enotisano na ibere isano na iseto ibere maragatato eyemo isano na iseto isato. Mark Electricals Wholesale asobo korelie burange na sore. Hekera goteba chinsu mwarachi tugira samba tukamange turatebia ngo egekakengana na kieke mwa tugire chinsu ono ase oboremi obwe chinsu mune biasara no ndachakire lakini ekera twachagete kare osakurigeria saya na sekera na ansete gwaka matobori mwaka 84 ngaka matobori nkanyora nga saya abeire bitonga maja goterema ngaja nkanyora nga na irirwe semina nayo kurigereri nga amaja yagaratere imeji umbu nko bajire chinyinge nkaruororo egara narwe semina ya mareri igoro ya mareri ngaja nkanyora ubungaini ngatebu nga ono yaya nabwataka bondi akamugatiga bagaja bagandebyo gocha kubweka chibondi chibe chinyinge egara na chiro chingo control chire mareri na jite kuminga kumbe chiumbu jinsu nkoli chire yega tu assist kore machibondi chire maatari moroje isato ngabekere ndugu yana na nje ngabeka ne ndugu yana na yara ngamubekera hari. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Byake gima mwancho mulire ndengo kwaligania ase ntundende chinga kitogente gusanga imeyo morovile wense yoboncheria asitogendete kwemanya lya gendete goncheria ase chi sector
manchumulia nabo kwenda kutobwatia sinsemo chiche mitandao sinsemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabega sinsemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News sinsemo ya website nabo gotonya gwetera www.ndizitv.net turgelie ase Kisii omorai wensa verega kobita gusesense ya Kenya Kisii yaberege kobita Ense ase chogwanchira naso kwene kyanga kubwatira nabale ne chinse chichesko ende koba kegotingia obukoliri bwabwe yabwango igaya bakagokolekana egati Ense ya Kenya naboigo Ense ya Angola ase omorai wensa negetie okobwatirana ne chinse chibere esengencho yokogalia obonchirelia naboigo gokinia ebirengo byabo asa negetenga mbachi gutwara obusibule bwo gotara kurwa sense ya mugucha sense ende anomono ekera beteka kwenekya chinga kyo omorai wense ya Angola beteka gutara sense ya Kenya bakaba bagukwanira igoro ya mangana na kibago kinia no nyino bweremi na kibako enekya nga ento bikorosi wa sense ya Kenya bebere bigukira na gochya chinse chirichabo ndo monchumuliria teto ya sense mo ya kabere studio elinde tobeto koigwa naki okoigwa na kwa betego We reaffirm our commitment, Mr. President, to continue developing bilateral cooperation in trade, in investment, in agriculture, in forestry, capacity development in public service, in transport and communication, and in all the other sectors that has seen us today cement the relations between our countries and provide a wider and broader framework for the engagement between our two countries to go forward. We've just witnessed the signing of 11 bilateral legal instruments that will now underpin and provide a framework and a firm foundation for the growth of our bilateral relations, for the growth of our business relations, investment, and trade relations. Mr. President, all the MOUs that we have signed today on telecommunication and ICT, on oil and gas, mining and geology, health collaboration, capacity building in public service, and cooperation in our respective diplomatic academies, these frameworks will unlock the potential of our commerce, our trade, our government-to-government and people-to-people relations. President Lorenzo and I agree on the need to ensure improved people-to-people interaction. And the democratic credentials of Angola reflect the deep relations between our two countries and our common belief in the power of the people to run the affairs of their governments by electing leaders of their choice. Yakigima umwanchi umurigeria oinere omorai wense nemerobeli babere bakobeka aso kubwatirana n'echinse chirichesko nabigo kwenekya bunanko gari yabale oboncherera gati Ense ya Kenya n'echinse chirichesko korendo mwanchi umurigeria ekerto kurigeria asa mangana asiasa ekero mulembore ase chinse ngwanekyo lengano naboncherera nko babali bagokora oboncherera bwabo ase enchira entoereru osekero political stability erororo ankonyorole nonyene chi investors korwa chinse chirichesko nabachiko bachiko invest ni boyabo asense ya Kenya gote tutorigeria sense meri ya DRC nare ya bereka gokolekana na ndeni nkyo murai wense abeteka gukwanira ase chinse mecho. On the matter of DRC, President Lorenzo has demonstrated great statesmanship in his stewardship of both the ICGLR process as mandated by AU and the mediation efforts between DRC and Rwanda. And that is in harmony and in synchrony with the Nairobi process. The Nairobi process is engaged in bringing together the armed groups
and engaging them in dialogue so that they can participate in the process that will eventually, starting with cessation of hostilities, going into the next space of cantonment, then demobilization and disarmament, and then reintegration further down the road. That whole process has to be a process that involves EAC, the DRC administration, and all the armed groups, including the M23. And in that process, we are all aligned. In fact, when the cantonment finally happens, Angola will be providing troops that will guard the cantonment sites. So what we are doing as East African force and what Angola and SADC and the other partners are doing under the ICGLR process is in synchrony and is in harmony, and it is complementary to what we are all doing about stabilizing Eastern DRC as a sister country in our region that has yearned for many years for stability and dealing with a conflict situation so that they can engage in development and in progress and enjoy prosperity like the rest of the citizens of our Nabaigo chingaki omuraibu Ense ya Angola Joao Lorenzo abeteka okole taraye asense ya Kenya ebitango mbiroro byebete bikoro serigwa abamenyekuru sense ya Angola anamono chingaki bagutarira asense ya Kenya omuraibu Ense nabeteka koeneki nga mbarigo chigosabwa visa ekero bagutarira Ense ya Kenya ekero omuraibu Ense negetinga ebitange ebyo nabibya beire biko batanga go cha sense ya Kenya nabaigo gukora ubunchiriria bwabo bwikirani goko rusigororo bichikoleta bunchiriria bange asense ya Kenya nabo igo uchumi ya Kenya nigera chikoba yekogoroka. We have taken the commitment of bringing closer our nations, and for such first we need to bring closer people in general, but notably businessmen, and one of great obstacles has been the visa issue, as Mr. President have rightly put it out. We thank you for Kenya unilaterally has taken a further step in waiving visa, not only on diplomatic passports but also on honorary passports, so that Angolan citizens can freely enter the Kenyan territory. In these matters, in principle, reciprocity has to prevail, as there has to be reciprocity. I've said to President Ruto that in our return back home, we will carefully consider the possibility of extending a visa waiver on diplomatic passports as signed today and extend to other type of visas. So rest assured, Mr. President, that this is something that is not closed. So in my return to Rwanda with the Angolan government, we will consider and deal with this matter in as much as the signing can take place at any moment, either here or in the city of Luanda. Manchumulia twabeto kugutaria ariagendete kukolekana ase chinse chichesko na baiga sense ya Kenya kolendo twirane goika ase county ya Nairobi atimeti manchumulia kwabere gukoligeria ariabeteka gukolekana ekiageranga kere serikali egocha ngokolera monchureria anamana sogotinya obokolere yesa omugavana we county ya Nairobi Johnson Sakaja beteka gosa ntobete tokoranga na beteka gukora monchureria anamana sense moye system akarete system yenya na
kia abantu babonete ku akanibango yabo asingi nchyo gutumika gusegwetera gutumika emitandao yekerero kolende bono iga turuchaganete gokorekana sense meri hawkers mbarora abantu bari bagutalia ibintu kero gwetagalia se county ya Nairobi babataka ngaga no muchumura bwekero gwikiroro by the no Kisii no muchumura bo ekero gwikira sense meri ya Nairobi ekero gutara ngonyorera abantu babugurite ibintu bagutara nabyo bakoni atali bagutara nabyo bosa ngonyorore ento bwate bari bakoni bisuguti mbaro bakoni amache mbaro bakoni akonyora magena gosesimo kibali banchete korende ababiri bagwichurirana ase county gosase town ya Nairobi omugabana akabaga kurugo chikanga babe bakorusigwa korwase town gati kyageranga nigo ogwichuriro no kuna koro kungori kuya mono obosali na barobo bwabere bogwichura chinsemo chiri bakaba bakorusigwa se chinsemo echo kondo mwanchu mulirire obonchurira mbora abaraisi kyagera kiro muntu nabwatenchere yemoyo kwegendelia iko bintu mbira baburunga sabonchurira be county ya Nairobi kondo mwanchu muliri tukoria Friday antobeto kokwanera mangi gore county na ndetuligelinga amonchuriria yo nare necessary ase okwenekyanga omochio Nairobi nkora bole kulinda sensemo y'abantu abaga bakwegenderera gwetera obonchuriria obwo bokoboke barabuna kibago chikobe sensemo y'abana nabotokuligelinga konyora bataracha ase omochio Nairobi gose ase obugatagati bw'omochio Nairobi ngai bale gokorera obonchuriria bwabo igayu ngati yali omwanchumulie turabitokuligereria ase litko liriria joma kondo mwanchumuli abuna butambe togendete gotebanga egendera kulindo gonchirira kwelire gendera kulinde bitoetanaine asichinga kiechige mbulene negenderete gotwa nabo gosimika emite nande boigo oenekyanga ngoyerendole nku America lituko oyebekera macha isaini oyebekera nyino boyo nyekiganete elinde tobeto kulinda ense yeito ya Kenya mwanchumuli ile gwikira buna tugukorera omurubiri gabwisabali oboncherera kolende buna botambe ngoikatole twatarera bonchereria elinde twamanyisa bali abo yoboncherera korwa sibaga chagete gwikira bona iga aso boncherera bwabo buna bagendete kwegenderia ase chinsemo chiri chigisa ntobeto gotarera omoncherera yokorosia chidonati mwanchumule ni metinga ekero konywa breakfast yage kemambi osekero konywa chai yabo ngoga niore gento ogotrimbukerie chai yago neba netrungi neba ninki nkogani ulekende yonsikeli uko bako gotimbukere go munchire naroro beteka go sokebene nabo guchaka korosia chi donut ntobete to gusanga nere kurwasaga chakirte uyo beteka gosenigare go korega sia sense meria 1 eka fund kurinde baba bagoteniwe gasiaga chakoiranira aso bonchire nere ntete to sense mo yakabere studio elinde tobeto umerane nere abeka gusanga na intwe nakia chagito bonchire bwaye gwikira bona igambire ngo kibiri binya abereka komenta so bonchire bwaye na kiabereka kogale yo bonchire bwaye go mwanchi mulire gwikira bu no to gukorera umurubiriga kurinde genda kubwati umurubiri wesabali yo bonchire letrene Fridah Kerubo magaich kamera soko ne kibna ebicha na bayeliogi legwikira sole asenjira ya bene nigakorukwa Abigail Nyanchama tomerane elite Korea Friday astora bitogosanga amange. Ndizi TV, ubwansu bw'omu Gusii.